디올 보스턴백인데 오래 방치하셔가지고 안쪽 내피에서 곰팡이 펴서 곰팡이 냄새가 났었고 전체 가죽 라인이 다 상했었어요. 그래서 지금 요거는 전체 요 파이핑 라인까지 다 가죽, 요 지퍼 손잡이랑 요런 데까지 다 가죽 교체했어요. 지퍼 라인도 하나 넣어드렸고 이렇게 깔끔하게 내피를 교체해드렸어요. 또 가죽 전체 교체해서 좀 깨끗해졌네요. 원래 상태가 안 좋았어요. 폐기해야 될 정도로 지저분했었는데 이렇게 가죽 교체하고 내피까지 교체해서 다시 쓰실 수 있게 이렇게 만들어드렸네요. 이것도 마찬가지예요. 요런 가죽까지 다 교체했어요. 요 바닥입니다. 가죽 교체, 안쪽 내피도 이것도 교체했어요. 그래서 다시 작업 대부분 빨리 보내달라고 하셔서 택배를 보내고 이제 남은 거 작업 끝나고 보여드렸고요. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? Living life, every day, late at night, not okay. All I want
and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. 작업 마무리 영상 올릴게요. 디올 보스턴백 이렇게 사이즈 큰 거, 사이즈 작은 거, 전체적으로 때도 많이 탔었고 굉장히 지저분했어요. 그리고 가죽 같은 경우는 지금 얘가 나온 연식이 있어서 가죽 상태도 별로 안 좋았었거든요. 그리고 오래 방치해서 내피도 안쪽에 냄새도 많이 났고 내피 상태도 되게 지저분하고 안 좋았어요. 그래서 전체 가죽 교체했어요. 이 라인 쪽에 가죽 교체하고 이 파이핑 라인도 교체했고
지퍼 손잡이 이런 가죽 부분은 전체 교체했어요. 이렇게 교체했고요. 이렇게. 안쪽 보여드릴게요. 요거 요새 띄어낸 가죽 띠들 여기다 다 담았어요. 다시 요런 거는 다시 보내드리고, 안쪽 내피 저희가 깔끔하게 다시 넣어드렸어요. 이렇게 이쪽에 바이어스 이렇게 쳐서 더 깔끔하게 쓰실 수 있도록. 너무 지저분해서 쓰기가 곤란했는데 이렇게 안쪽에 지퍼 주머니도 하나 넣어드렸고, 너무 깔끔해져서 예쁘게 잘 쓰시겠네요. 여기 여행 가실 때는 요거 보스턴백 좋아요. 그래서 오래돼서 좀 지저분해서 걱정을 많이 하셨는데 이렇게 좀 깔끔해서 예뻐졌네요. 손자리 같은 것도 다시 다 깔끔하게 다시 제작해서 달아드렸고, 이런 부분은 기름에 발라서 이렇게 해드렸어요. 이것도 보여드릴게요. 다 가죽 부분 다 교체했어요. 파이핑 라인, 이 띠 부분 아래 이렇게 다 교체했고, 스트랩도 다시 교체해드렸고, 이렇게 손잡이 부분까지 다 교체했어요. 안쪽도 보여드릴게요. 이것도 똑같이 내피 다 전체 깔끔하게 교체했어요. 뭐 넣어서 보관하세요. 이렇게 납작해지면 가죽 부분 같은 게 이렇게 꺾여지면 울고 오래되면 이제 끊어져요. 그러니까 안쪽에 신문이나 뭐 수건이나 이렇게 해서 넣어서 보관하세요. 이쪽도 내피 이렇게 깔끔하게 교체했어요. 지퍼 라인도 여기 하나 넣어드렸어요. 편하게 쓰실 수 있게 지퍼 라인 만들어 드렸고, 이렇게 끝에 저거 바이어스로 다 둘러서 깔끔하게 보이게 해서 깨끗해져서 예쁘게 잘 쓰시겠네요. 요것도 요건 여행 가실 때 쓰시면 되고, 요거는 이제 기본적으로 사이즈가 한 30cm, 네, 그 스피디 30cm 정도 되니까 요거는 그냥 그 색깔도 약간 예쁘게 그냥 실용적으로 그냥 요런 거는 데일리로도 쓰셔도 돼요. 요 정도면. 그래서 이거는 이렇게 해서 두 개가 깔끔하게, 그리고 이 천도 굉장히 지저분해서 약간 클리닝 한번 했어요. 그래서 이렇게 교체해 놓으니까 깔끔해져서 쓰신 만큼 또 쓰시면 될 것 같아요. 예쁘게 잘 쓰세요. 감사합니다.